Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Udul Maita Salud. Horian itu hatta ada orang setapuka parminggota sadarion martangiang nahoho mahita salhuna.
Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhata, selamat hari Minggu madihita. Nunga masuk kita tu minggu patuluhon, dung Epipanias. Nunga dipapatar debata anakna Tuhan Yesus Kristus tuhita. Ibana dosi palua jala panodang asa malua salhut bangso, na di bagasan hahulomon, dohot na nilingguman ni hamatea. Pinuji madebata di bagasan Yesus Kristus, na paluawan hita sian linggoman ni hamatean. Topik ni minggutta sadarion maddok tuhita, asiniroha ni debatado na paluahon. Atong di bagasan serep dohot uduk ni roha marsaur mahita rap dohot debata, mamuji dohot pasangapon ibana. Ay marhite asin rohana di palua dohita sian nasa hahulomon dohot hamatean. Tapangyar maswarata mamuji-muji bana ay asido rohana dihita marid di mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Say pabotohonommu do tuahu dalan hanguluan, gok dolas ni roha diadopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do disiamummu saliling nililingna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan. Nama do molia terohami tuho ala di papatar ho. Dohot tuakka nasotumadaho, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si maruham, saya payam madihami rodi pinoparnami barita naulii, jala pararat may tu saluhut bangso, asa bicar sodang ni hasangapomi, dohot diakka na huddul di hahulomon, dohot na nilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
Tangihok kamu mapatik ni debata di minggu patuluhod dung Epipaniason ima natar surat di Evangelium Lukas biduonom ayat 30. Gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai hulai selnai. Gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata. Saya pargugui mahami mangulahon nobar tepat. Amin. Tatopoti madosata diadupan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami pargogo na suatu dosan. Parsirohami dahami nadangolon. Tunggodang do dosa dohot pangalasyon nami di bagasan ngulu namion. Songo si Jona na majua di parsuromu. Alai alau balga doa sini roham dang dipasobuho na pasom madau. Alai tung ditugu-tugu hodo tudalan hasitongan. Alani asi maroham dihami, asa unang say majua hami diaka parsuromu. Ale Tuhan debata, asini rohami napalwa holami. Ale Tuhan debata manami pargogo na suatu dosan, para si rohami dahami nadangolon. Jojodo di titik koko tuhami marhita kanaposom, asamu baroha dohot pangalahon nami. Alai dang tangi hami diakka poda dohot apo-apo, tuhamu baun ni roha. Alai ala asidot holong ni roham, dang dipasobuho hami mian di bagasan hahulumun. Asi maroham di hami, jala patu pamahami gabi akka siparitahon hamu baun ni roha, marodopon halak. Unang mauhom mida hazahaton, unang gabi sipajujui halak, asa martahan di hatakangonna. Asini rohami mana paluahon hami. Ale Tuhan debata manami pargogo na suatu dosan, para si rohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolo manopo ti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manipil sianak ka dalammu. Matsay godang do pangalason nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami. Sayingot mahami hobbatu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu.
Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigi mabaga-baga taringot tu hasesa ni dosata. Songonod do pagkaholongi di debata di Portibion, pola do anakna nasa sadai di lehon, asa unang mago garup na porsia di bana, asa hanguluan na saliling nililing na di bana, hasangapom ma di debata na digijang. Hata ni debata turpuk epistel di minggu patuluhon dung Epipanas Sedarion tersurat di Markus Bidusada mamuka sianaya 14 sahat 20. Alai dung dihurukon si Yohanes Roma Yesus tuluat Galilea majami tahu berita nauli ni debata. Ninado nunga dapot tikina nunga songgok harjao ni debata paubahamu marohamuna jala haporsai hamu mabarita nauli. Dungi dinamardalani bana di topi ni tau Galilea di dama si Simon dohot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakko jalana tutawi ay pajala do nasida. Jadi didok Yesus matu nasida hiuton hamu au benok kudo hamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida majalai laos manghuton ibana. Jadi dung dumau otik di dalani siani di hidama si Jakobus anak ni si Zebedeus dohot si Johannes dongana saamai di bagasan parau donang nasida pature turehon jala nasida. Dungi manigor di jo manasida gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi rap dohot akka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana ima sahatna
mertua maakana tumangion hata nebata jala naupiopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko nidong at sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea diribata jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak dibata jahuba na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia sa tondi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na matatarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanuaturu dung ditanom, mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgu, lahu hundu tu siamu di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu doho namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopannya halak Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai namandok, mula mangulu dosogut daging ni halak nong mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Horas ma dihita saludna. Tabegema tikting di Huriata KBP Rawamangun Minggu 24 Januari 2020 sada. Permingguan di HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 24 Januari 2020 sada. Dot na mangihut gano pari minggu gereja ta HKBP Rawamangun patupahun 5 hali permingguan di gereja Ima pukul 6.00 WIB dohot pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 8.00 WIB remaja bahasa Indonesia, pukul 10.00 WIB dohot pukul 10.30 WIB berbahasa Indonesia. Sudah permingguan kecuali pukul 6.00 WIB hotdo disiarhon langsung live streaming sian gereja. Ruas nanaing manghuton permingguan di gereja di Pabotohon, Aparjulo. Kapasitas gereja maksimum 300 halak ganuk permingguan. Nabaduhan wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Nabatuluhon mengisi data adorang so masuk tu gereja. Paborhaton dohot pojakon pandita. Mardomu
Alandaung tajalo surat keputusan taringot tumutasi pendeta HKBP Ima Sada, pendeta Hardi Bontor Halum Bantobing STH, pendeta Resort HKBP Rawamangun Gabe Preses HKBP Distrik 15 Jambi. Apa duaon? Pendeta Baner Seburian MTH Preses HKBP Distrik 10 Sia Bekasi Gabe Pandita Resort HKBP Rawamangun. Alani Minggu Sadarion 24 Januari 2020 Sada pukul 10 WIB Patupama Paperhaton Dohot Paujakon Paditan HKBP Rawamangun Naniulhoni Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na diwakili anggota MPSD Amang Pendeta Bonar Nabi Tubulu STH di sudia permingguan Sadarion Patupau Todo Papungu Pelian Ima Nanang Tapasatu Amang Pendeta Hardi Bontor Lubantobing STH marhiti amplop na pinara di Huriata Manang Boy ta transfer to rekening Bank Mandiri nomor 12 000 sada 04 2 Sia 08 atas nama Hardi Bontor Halum Bantobing. Sipul permingguan diudutima acara pisah sambut di Sopo Timotius na nidohotan ni perwakilan Ganup Wik Sahalak, perwakilan Ganup Dewan Dua Halak, perwakilan Ganup Seksi Sahalak, Perhalado Dohot Keluarga Pendeta. Tik-tik nomor bagas, ting-tik perjolos sada. Naing majalo paso-paso perbagason ma, Rodo Alverno Panjaitan ruasni HKBP, Wik Kayu Putih Kapling Polri, anaknya mata Gopul Panjaitan, Tubuni Inata Heslinda Boru Nabi Tupulu, Dohot Orwana, Femi Lilianti Boru Simatu Citumorang, ruasni HKBP Rabangan Wik Usus, Boruni Amata Asten Laurentius Citumorang Nahinan, Tubuni Inata Pestariana Boru Sihombing, Pamas-masuan hari Sabtu 6 Februari 2020 sada di HKBP Resort Bandung Riau, Marta Dinata Bandung. 2. Nang majalo paso-paso perbagason marojahan Hotua Friando Simbolon, ruasni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, anaknya mata Desmond Simbolon, Tubuni Inata Situ Arospita Bursinaga, Dohot Orwana, Pita Hiskia Borus Regar, ruasni HKBP Rawamangun Wik Khusus, Boronia Mata Tugu Siregar, Tubuni Inata Las Maria Boru Tambunan. Pamas-masuan hari Sabtu 6 Februari 2020 sada, pukul Sia 00 WIB di Gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta Timur. Ting-ting paduahon, abar jolo, naing majalo paso-paso perbagason Daniel Pandapotan Silitonga, ruasni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit, anaknya mata Pancar Partogi Perlindungan Silitonga, Tubun Inata Betiriana Nadabdab, Dohot Orwana, Amanda Fania Nugroho, ruasni GPI Benasret Cipinang Muara, Borunia Mata Henry Nugroho, Tubuni Inata Titin Prihatini. Pamas-masuan hari Sabtu 30 Januari 2020 sada, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Nang bajalo paso-paso perbagason Beni Christian Sialoho, ruasni HKBP Rawamangun, Wik Rawamangun Sada, anaknya mata Dr. Tugu Sialoho Nahinan, Tubuni Inata Neti Boru Nebaho, Dohot Orwana Bella Asina Natio Boru Sirait, ruasni HKBP Resort Kayu Putih, Boruni Amata Dr. Andus Patar Modang Sirait, Tubuni Inata Doriana Bursilalahi Nahinan, Hermina Reanita Boru Panjaitan. Pamas-masuan hari Jumat 20 Januari 2020 sada, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe Parsarpion Nadenggan. Sipalas roha nama balu. Ala adong dope akaina ama nama balu dot anak na sopot samarama sopot samarina ruas ni huriata naso majalo sipalas roha natalna dipangido asa di jalo matu gereja patas pengambilan di Leontiki sahatu hari Rabu
10 Februari 2020 sada. Jala moloso di jalo be tapaulo kota matukas ni huriata. Pelian dohot akaudut ni buah-buah tajahamadi harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akabarita masa dohot ulaon akasi poto-pota bayan sangap de guarna songone matikting huriata di minggu sadarion horas. Asiniro hama di hamu dohot dame sian de mata-mata ima na maramoti ate-ate nang pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita manginang Shalom lumobima di hamu ruas ni huriata napatupa permingguan secara live streaming di pasu-pasu di Batama ibadah ta permingguan ta toho di hari Minggu sadarion hurian itu hatta turpu jamita di Minggu sadarion ima sian Jona buku ni panurang Jona bidutulu mamukamay siyan ayat sada sahat tu ayat 10 takasma tapayutihut. Disuruh debata Mose si Jona manglubahon tu Ninive. Dungi Roma Mose hata ni Jehovah tu si Jona paduhalion songonon. Borhak maho laho tu Ninive huta nabuluni. Jala titikon tu si titing si pabohokku tuho. Jadi borhak ma si Jona laho tu Ninive hobbar tuhata ni Jehovah. Alai huta nabulud do yanggo Ninive di julu ni debata. Partuluarian merdalan lebasna. Dungi dipukka si Jona ma merdala di bagasan hutai persadarian. Jala martiting maibana madok. O 40 hari nari nama jadi marongrong ma Ninive. Jadi porsia ma akka jolmai isi Ninive di debata. Jala dititikon madokon marpuaso sadari. Jala marulos hori nasida sian halak nama gudang rudi namemet. Dungi sahab mahatai tu raja Ninive. Jadi hehe ma ibana sian habang sana. Jala diosari pahianna. Yan sian dagingna. Jala martujukon hori ibana. Jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh rajai ma martiting pabuahon tu bagasan Ninive. Songono do titing ni rajai dohok donganna akan nasangap. Nang jolma dohok pinahan. Toli lobu dohok biru-biru. Dang jadi madai agyaha. Dang jadi manggagat aikpe dang jadi inumonna. Ikon marulos hori jolma nang pinahan. Jala gugoon na be jojo tu di mata.
Jalaganup jolma ikon mulak siad dalan na narway. Doho sian hatuduson na nulana ni tangan nasida. Ise ubotosa ang giat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana jala mulak ibana sian parpiar ni rimasna asa unang mago hita. Jadi dung diida debata pabahenan nasida na mulaki nasida siad dalan nasida akka narway gabe di sol-soli di batama rohana taringo tu hamagoan na nubahon bahenon na hiyan tu nasida gabe dang saut di bahen ido sahakna. Hurian itu hatta sahakma tabi ni abang preses Distrik Walu DKI, Padita Bernard Manik, Master Teologia, sugana nasida do na manguluhok kita, alay aladong 2 per mingguon, pangujak ko na sonari, Padita Resort di Jalajabo, doho Padita Resort Paborhatton, pangujak ko no di Rawamangun, alani sahak matabi ni amang preses dihita sa luhut na, horas madihita, yang kohami Padita Bonar na 70, na mangula sonari di Huriatta HKBP Taman Mini ngatar piga-piga halinya kami merjamita alai botari demanang menogot odo PH tu jam 10 sahak ma tapi nami ala doho do inatta boru pajaita do di Jabu ya las roha sadarion toho catatan sejarah mau di Huriatta HKBP Rawamangun napa burhatton molo di kampus marak kang dohami yang go di namar hamaranggi akang ngerto. Jadi molo opui maddo tu preses median daha hangin na. Jadi ala dua ni akak kudon abak kudon ya, 2 sosok yang menjadi panutan di selama di kampus dak pola huraguhon yang go preses dohot Padita Resort. Horas matutu dihita hurian itu hatta jamita taringo tu Ninive, Yunus, Jona, dang lebe, manang dang asing bedi si pareo ni. Ala saya diajar guru sekolah minggu kudo, mana sekolah minggu do cerita tentang Yunus. Yunus di perut ikan, Yunus di perut ikan. Intinya karena dia orang percaya maka diselamatkan oleh Tuhan. Ya. Saya diajar hodei muse Daniel di gua singa, karena dia dikasih Tuhan maka diselamatkan. Inti nyanyian itu adalah orang-orang yang dikasih Tuhan pasti ada keselamatan. Orang-orang yang dikasih Tuhan pasti dilepaskan daripada kematian. Memang nggak berbeda pengajarian di sekolah minggu ala memang najulu dan ngadong alat untuk mengajar ya dak songo didaktik metodik aka sekolah minggu zaman nuaingon yang guna julu mengajar sekolah minggu di no gudang ya itu bahen tahu 70-an aka si partangi yang dudak dana ala saya imbu di sekolah minggu me tawon ya ben yes rohakon sasada dede hodui me tawon ben yes rohakon lagu-lagu nengkarejo ya menghormati orang tua. Saya di memehod doi marhite-hite aka edde sekolah minggu. Itu bahen lagu-lagu untuk mengajarkan anak-anak lebih banyak maredde ya. Lebih banyak bernyanyi. Alani kelas-kelas kecil segudang do mengajarkan aka edde. Hurian itu hatta. Nang juberingot tabagas. Siapa sosok daripada Yunus, Jona. Sahalak orang yang dipilih Tuhan mendapat tugas yang berat. Seorang nabi yang disuruh Tuhan mendapat perintah. Itu dia. Lau maho ali Jona di Bidusada ayat 2. Borhat maho.
Tu dia, tu hutan Ninive, hutan Riburi. Nah adong 120.000 halak. Bidu 4 ayat 10. 120.000 halak pangisi ni hutan Ninive. Marhua Tuhan. Babua tu nasida. Nang ro'u huppu tu nasida. Puasa. Jadi ketika ada kalimat perintah, pergilah. Lao maho. Ku ingat amanat agung Tuhan Yesus na parpudi. Lao mahamu. Lasa dari omah dohonot tu preses na baru. Lao mapadita hardi abang niba tu jambi. Perintah dong. Segala sesuatu perintah harus dilaksanakan. Alai mabir do si Jona. Alanya apa alasan? Ketakutan. Yang di pekerjaan yang dilaksanakannya adalah pekerjaan yang berat. Majamitai paingoton, pasingoton akahalak. Hutan Ninive, hutan na memang benar-benar na merdosa. Didoaka panurat Ninive itu bagaikan kota yang benar-benar pengisina aka najahat di dok city of blood, kota darah. Hutan gudang mudar di sana yang melambangkan kejahatan yang begitu hebat. Dakkolani mulai dok kejahatan seluruh aspek kehidupan, ruang gerak masyarakat penuh dengan dosa. Martiga-tiga mangototoi, akamata selingkuh. Akainata tinggal hona matana. Sudedang aka hakim dibelokon. Marpangot tak mahajahatoni di huta Ninive. Bukan hanya rakyat tetapi raja pe merdosa. Apa kau lihat bolong sahak tu rakyat jelata gok dosa sahak tu panggom-gom. Ada alasan mengapa Jona ketakutan. Ada alasan. Alai Roma ibana. Do yului do ale lari. Lari mai bana tu Tarsis. Dangoli mana tu hutan Ninive. Baisi ulu tusi. Ya. Tetapi rencana Tuhan harus sampai. Ikosau do. Tidak ada yang bisa membatalkan sakat ni debata. Dia mencoba lari dari jalan itu. Bahkan naibana tu Parawi. Parawi pe gawe tong mendapat musibah. Ya. Pola do pangisi ni kapalimat dok. Ise do dison di bandasida undi. Ternyata adong ala Ibrani imasi Yunus. Pola do dibolok kon ibana di sini. Tetapi cerita yang menarik itu adalah ketika ada ikan. Narakut kenaha mati na mga langon. Songoni mebelgana ikani toluari toluborgin dibutuhani dekke. Naneng dorot tadi sih kalau Tuhan sudah merencanakan kadang do ngabeti. Ingat kejadian ya ada kejadian maaf tadi ingat tu kapal nah nama dia buat Sriwijaya labor rak mamaton neng tu Surabaya. Ala sohado pe marpesawa ibana pelantikan di Surabaya. Labor hak mahape Roma biang ni tetangga. Isarbu mapaknya maton. Pola do merbuder paknya maton. Bemuruk ibana. Ibu matu rumah sakit ikon labor napuna itu polisi ni. Saat mai rumah sakit itu di mana ma pas di ruang tunggu bagaimana ma TV berita terkini breaking news bahwa ada pesawat yang dari Medan ke Surabaya jatuh. Habis pesawat nahian. Kalau ni beriban, ayo jatuh pesawat ti. Mau lihat ma Tuhanin nakin neng mur ibana tu biangi. Nengat tukon na biani mulai mebana sa rumah sakit. Mulai tidak dugi. Ya. Alanya rencana
molo dang jadi, mati dang jadi. Jadi sumono sutung pa biar ruhi ta, ya. Nang talang pe si panganon, molo de patai kodal ilu dalam ni ubat dui. Molo dang jadi, mati dang jadi. Molo di los de batado, hita nang gajang umur, loson na dui. Natari urok jamita ku minggu nasal pu dihurat dari taman ini. Sebenarnya kau mati bana. Alai pagajang. Songon pegawai negeri, ngapa ciun dikaryakan? Ngai kau merujuk nguluhiani mana? Alai pagajang. Ingat tamu dah. Alani pangido kamu ale Tuhan leoma gajang ni umur. Molo dilo gajang ni umur dihitan adong dope tugas nama ci arga. Hurian itu hatta. Neng berengotta na parjulo marjamita ma si Yunus tuhuta na ikon sega janara ikon Roma rimas di debata tuhutai pak pularinai Roma bencanai. Apa yang terjadi? Ada pertobatan. Adong hamubaon. Raja itu membuat suatu gerakan, suatu contoh dakola raja di mana titik pengumuman sudah akan rakyat, sudah akan nasangap, bahkan pinahan. Tidak umat pinahan. Dang boy manggagat, dang boy minum, marpuasa. Ikon marpuasa dang mangan. Bahkan dibuka ibana bajuna, hudul ibana di atas ni sirabun. Mau sirabun, ya. Mula dong muru inatta manang amatta tu anak konna, butul doho sirabun ina nacita nih. Ya. Sutung tado anak kota sirabun. Biama sirabun ebu. Sirabun ini bekas pembakaran, dang marlapatan be sirabun. Nah marlapatan hudul ibana di atas ni sirabun, bahwa dia tidak mempunyai kuasa lagi. Orbu nama ibana. Menandakan penyesalan yang sangat mendalam. Tertuduh ibana dan merbaju ibana. Pertobatan membutuhkan reaksi. Bukan hanya saya bertobat aleholat dihata. Pertobatan harus ada. Ada tindakan. Manginang sudi mabangsoi patu pasodi. Kalau dibereng tutu, ya. Mula mah rohani di mata. Naing rodo ner rimas nai alang anu ngajol mana uduk jalai solsoli dirina. Kembali hati Tuhan, kembali kasih Tuhan. Ya. Atar songot dak dana mulunga songot nai muruki dak dana ko torus isong kaki makna. Habis saya holan nodu dak dana ki pukulomuna dopi. Dang biade, ya. Masih mertebu di dana kon ipa isugut tebohine toru isa pengilamari. Kau itu bandel ya, ho saya songkai komak na bapak nak. Dungi Roma dana kon itabuni bohine las uduk saya matangis. Pukulot tadopi, tidak ada hukuman. Sedangkan kamu maboto akasi songoni hamu akajol berdosa. Lebih dari itu Tuhan ketika kita uduk bertobat maka kasihnya akan mengalir. Ido topita sadarion asini rohani di mata na baluahon amang inang tabodo istilah ni pertobatanon wenek muse apa yang selalu diungkapkan oleh pimpinan nebaru pimpinata taringo tu transformasi hujaha transformasi di kamus besar. Transformasi adalah perubahan rupa, perubahan bentuk, sifat dan fungsi. Opui porus padita Dr. Robinson, butar-butar madok HKBP harus transformasi, harus berubah bentuk, berubah fungsi, bahkan karakter lama harus ditinggalkan. Itu transformasi. Alani ala masalah pertobatan don nagabi suku-suku. Apakah kita sudah masuk dalam pertobatan itu?
Emeritus Pendeta Dr. Bonar Nabitupulu ketika dia mengkhotbahkan Roma 12 ayat 2b, muba mahamudung muba pikiran muna. Bagasdo digali Emeritus Eporus Bonar Nabitupulu, taringot tuhata muba, berubah. Di Roma 12 ayat 2b, di saat didokon mubah mamahamu dung mubah pikiran muna, bukan berubah dari luar, tetapi perubahan orang Kristen ada di hati dan pikiran, di situ sentralnya. Dalam bahasa Yunani metamorfos ninna. Polado dibaca contoh binatang yang papahanan metamorfos itu dak polan holan si bojak. Tetapi di angka Eporus Emeritus do ima si pasing. Kita dah murah si pasing. Si pasing itu larva daripada capung. Larvana. Itu lama digabok. Dibutak do manguluan. Jalaliling, dihomai, dikolami. Tetapi ketika dia metamorfos, larva yang tadi hidup di lumpur, dia akan menempel kepada pohon padi itu. Mana kesesuaian. Pada saat dia menempel, maka terjadi metamorfos. Yang tadinya namanya si pasing, larva, dia berubah menjadi capung, mergatigoar. Yang tadinya hidupnya di air, dia tinggalkan air, maka hidup di udara. Dia tinggalkan tempat lama. Anehnya, si pasing nang pililingi mangolu di air, dibutak. Alai molorodo libur tu butak mati. Yang walaupun hidupnya mulanya di lumpur, molorodo muse liburi capungi masuk tu butak mati. Itu pertobatan. Meninggalkan dunia lama, meninggalkan perilaku lama, muba mahamu, dan muba songon uluk, molo uluk, berubah dari tukar kulit, ya mulai tabereng uluk. Merhilung do. Guarat berubah do guarat. Daun, kok do? Uluk. Alaha, na berubah i luar. Pangisina tak do uluk. Bukan seperti metamorfos. Soalnya konyak karimajai. Ya. Dari telur, ulat ke pompong dan kupu-kupu. Ada 4 tahap prosesnya. Amanginang proses bertobat itu sangat menyakitkan. Didok ahli biologi, ketika burung Raja Wali metamorfos, ya, akan berubah. Bodoh HP burung Raja Wali merumur 70 tahun. Bisa. Tetapi anehnya ketika dia 40 tahun, amanginang, ruas nyurata, itinggal homajo satokin. Dungilau may bana tu dulukian na sodong manangaha di atas batu karang, puncak. Disima burung elang akan metamorfos. Alau 40 tahun, kuku yang panjang itu sudah bekerja 40 tahun, digomaki mabetui. Sangat menyakitkan, asaha tanggal kuku lama. Dungi dikepak-kepak emas sayap yang sudah lama 40 tahun bekerja dikepak-kepak. Mulai har ibului. Muncul bulu baru. Yang tadinya patoknya 40 tahun sudah bekerja terus. Dia patok-patok itu batu yang keras. Sangat menyakitkan. Tanggal paru yang sakit itu. Boy paru patok yang baru. Selama sekian bulan dia metamorfos. Akhirnya setelah itu ngatubu becakar yang baru. Patok yang baru. Saya yang baru. Dungi habang baibana. Ido hatan di bata. Mulak posoho songon. Pidong Raja Wali ini yang dok naisi fakta deh. Dia kembali muda. Dia akan kembali melayang. Dia akan menjadi penguasa karena metamorfos perubahan itu. Siapa yang mau berubah? Siapa yang akan bertobat? Ini dokon dongat tasahuria nasingan dilahirkan baru nak. Jadi songon nasing do molo HKBP ngalahir baru tadaro pentakos tahun do. Songon maul do ya tu si HKBP lahir baru. Ya. HP sebenarnya lahir baru apa? Ya. Memang imannya yang tadinya permuruk-muruk dari perdamai.
Yang tadinya mana hola makata tay halak, berubah mak, ohom. Bingung saya ada cerita, ilustrasi ini saya ada amak. Lama ibana, ala seorang pejabat, pikirannya ala ni bebenon, oh landa muruk. Bohino landa mutung. Inatay song kaki. Aka karyawan ni kantor, bah asal robos no namaton bayarang mamerang harimu mak. Sip. Biang na sokon na masuk akal ite dakon. Di sedetik kia lengamat ceborak lama ibana. Ala adong saya ada gereja, adong pengakuan dosa. Kan adong pengakuan dosa. Mati mau bayi ni ibana. Coba aku mau mati ngasok na boratom na mangulon. Jupang ibana ma. Pastoron, maaf mulutung Katolik. Pastor nami nina ayahay. Ngaborak na mason. Mati mau ini ibana. Bah. Alanya, praktikos na mangulong. Ya. Dia anggap hidup ini beban yang sangat berat. Pekerjaan yang berat. Semua serba berat. Baroma pastoron. Toho neng mati ho. Toho pastor nami. Hari Minggu sonari. Ili yang maek. Nyom mainum. Setiap manugot inum masa tongak. Manang 30%. Pas man hari Kamis habis mati mahok. Bicara banyak. Seberang ibana maikon ba. Tulu hari na nama HP mati au ni bana. Di mana mari sini manugut. Ala 2 hari na nama mangulu mulai berubah. Heran ni natai bah. Topu mana aku je buat maton. Kesempatan tah itu luar biasa berbuat baik nama wina. Nasoi hai bana mabetes, iba di mana tes? Tena. Ina teh bela heran dan mahuru. Kan itu somal namang inang, mulu sokon nasi-ngasing amat teh. Neneng mati doh pak, pasti doh honod deh. Mulu sokon nasi-ngasing sokon natop, nasoi mangalop atau pu mangalop pak. Biaro mati. Laut amat totukator. Ipakuligi sudah. Halo ani, sekretaris Nina, gimana kabar? Sudah heran. Ada apa? Inna ruannya matok mati nama hari Kamis. Hari Selasa manunggu ini mana muse? Tokin na mau mati na. Na biasa nadak kaya mana soal asmole bering mana biang nei itedakon. Dogi sini sayang. Ilus. Boru na iba namar tertawa, bercanda, dinikmati bana bunga-bunga na diul jabunai. Semua dia nikmati. Songoni musikator yang supirnya selalu disonggak-songgak, driver non, top pusat tersonggok supir non. Nengah gua udah maton. Ini kenapa pak? Baik banget. No, udah makan. Ini minum lah. Ini uang kantong kasama istrimu yang tadinya tidak pernah memberi. Itu ibana sadari nai na mau mati. Rabu manugo inuman na maikon. Ngaro iluna. Sudi salami. Itelepon di mana si metuana. Itelepon na hadulina. Abang na angkina sudi minta maaf. Ya. Dungi panggil di mana lama jauh perpudi hubereng majo dulu kadok lautanin na. Ngaradibi. Hari Kamis nai dapat toniba nama manugo nama pastor nami. Dang buitun dan amatianin na. Ada ang inum masuri. Mulubunya pastor unang mak. Puasa. Tabu hapi na mangului. Indah rupanya hidup itu. Ada ang inum mak. Ada ang pastor. Jora mau ba? Roma pastori. Ayah do na hulian itu hoin. Ayah do na. Nana yang dohonon. Ketika kita merangkai hidup ini sebenarnya indah. Nebe kodo ho merdosa. Nebe kodo ho muruk. Sahibmu beko, mengapa engkau tidak sapa orang lain? Mengapa tanganmu tidak mau memberi? Jangan salahkan Tuhan. Kehidupan itu indah amanginang. Seperti kita melihat lukisan itu, pandang lukisan, nikmati lukisan, ada warna-warni di sana. Tetapi itu membentuk keindahan dalam hidup. Hidup pertobatan ini. Orang yang bertobat indah hidupnya. Dak terTKB, dak seolah na muruk, dak seolah na marsak, dak seolah na berbete-bete.
Dak saya holanai bereng rekening nong kosong. Jangan, tetapi berjalanlah. Molotung pe ika gulamu ikan asin talangommu, syukurilah. Ketika ada kata syukur dalam hidupmu, maka indahlah hidup itu. Itu nak kisona namatai. Ternyata hidup itu ada di tanganmu. Sekarang bagaimana kau merangkai hidup itu menjadi suatu keindahan. Allah hampir dosa rupa amanginang. Ya runak natar sedawi jamidakko. Bahasa mulu dia kayak saya dong dulu bamangarsik ina itu kan lu bamangurak kan dong di lu bamangarsik majujut sarupa do bahani ya sakilo kemas kuniknya sarupa ada lima sarupa hurian Rawamangun hurian Taman Mini hurian sarupa do sudi alai bahasa sing deina tak boleh kemarasin gabirinyan ugura daong sarupa di panitia timbanganna ikan nebe sarupa kilona alai bahasa lain deina karena apa langsung juri mengatakan odo juara karena apa dia bentuk ikan itu ditempatkan dengan melihat holani bereng dabu amanginang ngulo mangak kamu dang olah si panganod dah sate bilang olah pengagas ikut doh do mangan si malolong ikut doh do mangan pangangguan tabu bah ina semalolongon. Angur bah dina. Baru matabu yalang. Ya. Di tangan-tangan orang kreatif maka dialah pasti sang juara. Jadikanlah hidupmu berkreativitas, bernuansa, berwarna. Maka ada keindahan, ada kehidupan yang lebih baik lagi. Ido Nabi Nain ini rajai bertobat massal. Tinggalkan dunia lama, masuk dalam ke dunia baru. Tidak lagi aku, saya tinggalkan baju-bajuku yang lama, masuk kau tunai baru. Ido aka nama rasahon, indahnya hidup. Saya yakin manginang, lasadarion, pertobatan yang kita laksanakan, atau perubahan itu, transformasi itu, metamorfas itu perlu. Karena kita masuk dalam kehidupan perubahan itu. HKBP hari ini akan berubah metamorfos, transformasi. Mari gereja-gereja juga harus mampu menempatkan diri dalam pandemi. Ya bodoh hatani Menteri Agama. Ketika Menteri Agama baru di mana alat toleransi di mana sangat tinggi. COVID-19 pandemik ini tidak boleh membatalkan ibadah Natal. Nomor 8, jangan situasi ini membatalkan ibadahmu kepada Tuhan. Jangan ada alasan tidak boleh ala pandemi, jangan. Ya. Basang tu gereja mang inang ibadah pandemik, HP lau tu mall terus. Tu gereja lang boy, virus, wala na virus. HP lau tu merdeleni. Ya. Jangan pakai alasan itu. Dimanapun kita berada, ibadah yang sejati adalah karakter perkataan dan perilaku kita. Los ido sadarion marlas nirwahita. Dua sosok padita, abang nami di son, padita Banner Siburian. Ya, sosok pendeta dua kali preses. Saya yakin nang petelua bang gabe sekjen, ay sekjen donasida. Ale mungkin marhiti Rawamangunon gabe saubi. Tatanya ko namang yang da. Duguk kamu padita resot tahun padita resot nagagal sekjeddo. Artinya yang gue padita resot ini Ethiopia. 2 hari pareses, ya. Itu persaingan di HKBP, ya. Ada waktunya yang indah, ya. Preses ditinggal 2 hari padita Banner bang nami padita Banner Siburian masuk tu Rawamangun. Borak bang nami padita Hardi gawe pareses, ya. Jadi berpengalaman doro, ya. Yang gue padita resot na berpengalaman nong 2 hari pareses, yang gue padita Hardi tak kira pareses. Alin yang pareses, nunga terpilih gaya pareses selama dia bang nami, ya. Panutan do bangon selama kami di Jakarta, ala huboto do sa Batam, Tanjung Priuk, Rawamangun tetap do kami tetap di dalam Marsi Sabtusan. Ala ni pos maruhata dia bang nami di son atas nama Prestuto, guru nami do hamutong dia kakapola kepimpinan, memang kamu matong tu kami sudut di junior ala jabatan MPSD do kami mangulah honon atas nama MPSD. Saya yakin Rawamangun menjadi berkat juga.
HKBP Rawamangun kehadiran pendeta Banner si Buddha Bang Nami Deson, HKBP Rawamangun semakin bersinar lagi. Ya, tempatkanlah banyak hal yang telah dikerjakan oleh Pendeta Hardi, Bang Nami Pendeta Hardi Lubat Tobing, ya, menjadi catatan sejarah. Mohon hari ini tanggal 24 Januari 2021 pangujak kono ni Pendeta A tu Pendeta B. Buka kurung masa pandemik. Bukan nama nuduputan neng roh. Ay nomor huri so narok sepol nak kaya nak kota mak, ya. Mulau marjamita huro biarkan kita berfoto songona alanya ha asa binoto on, ya. Roman no pahopumu nama do ino pun kok tutup mulut semua sakit ya mada 25 tahun nasal pusuri hai biarlah inai cerita yang baru. Kita yakin sebagai orang Kristen badai pasti berlalu, ya. Kasih Tuhan akan datang. Biarlah kita apa yang terjadi dalam situasi ini pada dahon bahwa kita itu masih ada harapan. Hudok di jamitaku justru pandemi COVID-19 ada kebaikan yang kita ambil. Iko dohnot tadi. Ya. Yang tadinya satabi natta berpajeta jarang doa minum jus, ala di pandemi kok nggak minum jus au. Ya. Bekoni yang kecil-kecil aja. Ini biasanya mau doa minum sup, nggak minum sup. Nggak minum vitamin. Hal yang baik lah. Unang naroroi berek kamu ma akan ading gani tabu ma pakilalam muna. Alemul se berek kamu haurangan ni jolma juk maro hamuna. Borhak mabang nami dison. Ya, marhite permingguata saya di pasu-pasu Tuhan matutu. Abang naik Pendeta Hardi Lubat Tobing na Manguluhon distrik Jambi. Selamat mah di Pendeta Abang naik Pendeta Banner Manguluhon Rawamangun. Marsangak madebata di kehadiran ni uluata na baru. Amin martanya kita. Di paingotodo hamili Tuhan marhite-hite barita nauli na masa di hutan Ninive. Di johodo na posom si Jona laho paingoton bangsoi nong merdu sa nasida ay ido hape liamang molo mangolo di bagasa dusa do hajahaton rodo hamatean rodo rimas do uhum atong muba mahami ay hala namubaido namakilalahon hinaulini ngului. Orang yang bertobat, yang berubah, itulah yang melihat hidup itu bagaikan anugerah dan indah. Ketika Tuhan memberikan kami kesempatan, donon nai mamolati tuho, atong ajari hami liamang, laho muba di pakatayon, muba di parange, saya aka nauli manian haruar, aka hatanadinggam maharuar nian, asa gabe sormi mahami, gabe taruli jolma pasu-pasu ma ruas ni huriamon huria HKBP Rawamangun rap sudip aka pangulan nago tiki aka parhalado situa ali Tuhan pahir bang tangamu nagok pasu-pasui mamasu-masu sudi aka ruas ni huriam namar minggu di bagas joroon jalan apa tupa permingguan di bagas namar hite ibadah live streaming dang moru pasu-pasum atong marsanga maho ali amang hutangnya kok kami mah barita titing na hubigi hami akar ruas nyuhuriam na piak di podoman na di rumah sakit na isolasi mandiri na hona covid na dong di wisma atlet manang di dia penasida manang subuhi mardalan alani sahit di kursi roda alani sahit ali amang paso-paso manasida lehon gugu akar ruas nyuriam naung liling tutu tetap cuci darah alani jantung ginjal lever Tuhan saidoni manasida paso-paso ma aka ina na mabelu aka lansia lehon las ni roha songoni nang aka ina na mabelu pargugoy jala paso-paso sudi poparanna pasu-pasu ruas nuriam naholang sian natorasna nadong di daerah nadong di luar negeri Tuhan saya patonggor masih malolongmu mernida akar ruas nurami
sian na met saha tu nama tua, remaja na poso, amanang ina, pasu-pasu malit mang di dia pe nasida maringanan. Akan yang merbagas patulus ma, so ni akan ruas ni huriam na mangula-ulaon, na mga lukarejo, sa jupang mapadaraman na lomak, tuganuk ruas ni huriami, on ma obas nauli, di naposom, di naneng borhak matutu sian huriamon, haka biperamangon, padita hardi, lubat tobing, nang terpilih gabi preses di distrik Saplima Jambi. Hodo nama milit marhitis ni godang. Atong paborhak ma naposomi, dongani, partodi, parbisuhi, asa gabi marsangak guarmo, marhite-hite, haradeyon ni amanami preses ne baru di Jambi. Songoni nang padita, abang nami padita banner siburian, nang diloko tutua di 2 periode, nagabe preses alay dipiliho do dirina naing gabe panggomgom alay di pakilitoro na sida sadarion naing ojak gabe uluan ni huriam hakabipi rawamangon atong parto di parbisuhi manaposom lahu manguluhon hurion asamar sangat jalamar mulia holi Tuhan marhiti harorori naposomon atong lehom mabisu di akka pangula lumoy ma di pucuk pimpinan nami opui purus sejen aka kadep nang aka preses padita resort sudi partohonan nadong di hakabipi pada usia kami aka sahid pada usia kami aka virus pandemikon hapor say hami do di Tuhan ikosal pudo pertiken na boraton pasti berlalu virus akan musnah dan kami yakin mujizat dan campur tangan Tuhan mulak mahami ali Tuhan sian bagas joromon alai naing deonon nai mahamolitan nami marhiti pilen nami ajari mahami lahu pasaton pileni si sama saluhu dosa nami marsanga maho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Huriani Tuhata sonari sahab mahita acara pabor hatto do pojakon padita HKIP
Resort Rawamangun. Maredde mahita ditikki maredde Roma 7 padita nanaing paborhaton mengadopon langgatan maredde mahita. Hamu amanami inanami dongan sahuria. Sedarion ma pabor hatotta amatta padita hardi bottor lubat tobing sarjana teologia. Tu pakobasion na naibaru. Tahamalatehon ma tutuhatta sudi pakobasion na sida nasalaon di HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Obartusi tabigi masura keputusan ketetapan ni Epurus HKBP taringo tu perpidan nasida. Keputusan ketetapan nomor 32 garing PDT garing SK garing 12 2020. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan mengingat dan sebagainya, memperhatikan hasil pemilihan Preses HKBP Masa Bakti 2020-2004 di Sinode Godang HKBP ke-65, hasil rapat pimpinan HKBP tanggal 18 Desember 2020 di kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Hardi Bontor Lumbantobing Sarjana Teologi, tanggal lahir 20 Oktober 1967, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Rawamangun, terhitung mulai 18 Desember 2020, menjadi Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 25 Jambi. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran surat keputusan. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6 surat keputusan dibayarkan ke kantor pusat dan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Surat keputusan ketetapan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salah satu salinan surat keputusan disampaikan kepada Perhalado HKBP Resort Rawamangun. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2020, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan cap stempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 32 garing PDT garing SK garing 12 garing 2020 tertanggal 18 Desember 2020. Dahulu nama jabatan Pendeta Hardi Lumbantobing Pendeta HKBP Resort Rawamangun, tempat tinggal Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang menjadi jabatan Preses HKBP Distrik 25 Jambi, tempat tinggal Jambi. Gaji pokok dan tunjangan lainnya terlampir dalam surat keputusan. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Atas goar ni Preses Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Marhiti-hiti goar ni Bata Ama, goar ni anak Tuhan Yesus Kristus.
Do goar ni todpi purbadia hupa borhat mahamo. Padita hardi botter lubat towing sarjana teologia sian HKBP Resort Rawamangun. Gabe preses HKBP Distrik 25 Jambi. Saya di pasu-pasu Tuhan tama akka pakko semuna nasalaon di hurion jala di pargogoi hut di patau mahamu diinganan pakko semuna naib baru. Amin. Marede mahita udulma. Amu amanami inanami dongan sahuria. Sadaron ma ojak konon amatta padita banner siburian master teologi. Gabi padita resort di Huria Kristen Batak Protestan Resort Rawamangun. Obartusi tabigima surat keputusan. Ketetapan ni Eporus HKBP taringot tu perpidan nasida doh ulaun ni padita resort. Obartu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon. Surat keputusan ketetapan nomor 40 garing PDT garing SK garing 12 garing 2020. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan hasil keputusan rapat pimpinan 18 Desember 2020 di Raja Tarutung. Memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Banner Siburian Master Teologi, tanggal lahir 21 November 1966. Jabatan dahulu Preses Huria Kristen Batak Protestan, Distrik 19 Bekasi. Terhitung mulai 18 Desember 2020 menjadi Pendeta HKBP Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran surat keputusan. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayar resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kekeliruan dan kesilapan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salah satu salinan surat keputusan disampaikan kepada Parhalado HKBP Resort Rawamangun. Ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2020. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan dan cap stempel. Ulaun ni Padita Resort na parjulu manguluhon resort Rapdohot Parhalado Resort. Na paduahon manguluhon Huria Sabungan ni Resoti Rapdohot Parhalado Partohonan. Na patuluhon manguluhon Rapot Resort Rapot Parhalado Resort dohot aka rapot na marumang Tirket Resort. Napaupaton memikiri nasa narikot na tau panguluhon dohot pahehehon Huria dohot Parhaladona di Resoti. Napalimahon
maniroi huria na masuk tu resoti lau mangguhi tanggung jawabna. Napaonopon patuluson haputusan ni sinode godang, majelis pekerja sinode, sinode distrik, majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resot. Papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot artani huria na masuk tu resoti. Pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resot tu rapot resot dohot preses. Nunga dibege hamu surat keputusan ni Epurus HKBP do ulaun ni padita resot mangihutton aturan peraturan HKBP nuaing na manukum maau di hamu padita banner siburian master teologia na ulu do hamu ojak konon gay padita resot di huria Kristen Batak Protestan resot Rawamangunon lahu mangulahon ulaun songon naung binegemuna nakin atas goarni preses distrik Walu DKI Jakarta Raya. Marhite-hite goarni di mata ama, do goarni anak Tuhan Yesus Kristus, do goarni toddi purbadia, hujak pemahamu gawe padita resot di HKBP resot Rawamangun. Sadidongani jala di pargogoi Tuhan de bata mahamu, mangulahon saluhut ulauni, asamar sangap goarna marhite-hite pakko basemuna di huriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan sahuria jakkon hamuma amata padita banner siburian master teologia jala ma sirupa mahamu di bagasan hasadaun ni toddi patuluson ulaon ni tuhattai Kudulma. Martang yang mahita. Ali di bata manami raja ni huria. Molehate madiho alanong diluasho amanami paditahar di bottor lubatubi. Sarjana teologia makobasi hurion nasay laon. Pasu-pasu mapakobasyon na sida, bahay sangap di warna. Jala pargugoy man na sida di nganan pakobasyon na baru. Molehate ma nang rohanami di ho. Alanong ditongos ho na posom padita banner siburian master teologia. Laho marhubas di resoton sayurupi. Pargugoy, jala pataw maaka na posomi. Makobasi huriam. Asamar sangap ho di saluhut pangulmit ni huriam di luaton. Las pasu-pasu ma nang huriam. Saresoton totong marhasadaon laho manidangi di tonga-tonga ni luaton molehate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Diamu amanami do inanami yanakon nami nawasobulung termubi ruas ni huria nama dohoti live streaming kebaktian pukul 10 di HKBP Resort Rawamangun. Saat menaik kita tu acara nama doko kata songonong tersurat di tata ibadata adong opat na parjolo ima hata pertandingan sian na pinaborhat ima amang padita hardi lubatobing dohot keluarga na paduahon hata pamuhai manang perkenalan sian na pinaojak ima sian amata padita banner seburian dohot keluarga na patuluhon hata borhat-borhat dohot pajakonon sian sahala mewakili ruas ima amang togar gultom dohot sian sahalak mewakili parhalado ima amang situa ML Pajaitan dung sipul nasida pasahaton hata pajakonon do paborhaton diuduti manong
sian sude majelis HKBP Resok Rawamangun pasahaton cendramata tu napinaborhat ima amang padita hardi lubat tobing na ni uluhan ni ketua parartaon amang situa Leonard Hutapea na parpudi pengarahan ma sian preses pinangido ma tu akan nama doko kata woi ma gajang-gajang alai jepek-jepek. Di hamunaka manami nanami damang dainang hanggi pinaribot nadong di bagas joroon dohot nadong nuaeng di bagas taganuk marsada-sadam lahmat dohot di live streaming di acara minggu sadarion tapuji matuhatta perdengkap basai alam di bagasan haki pasok kita jalabui diuluhon amang preses dalam hal diakuili amang perdita bonor nabi tupulu acara paburhaton do pangujak konon di bagasan sadarion dihamuda amang dainang jumuluma udok kami mau lihatin nang tuaka dong aku perdita pitu hita perdita dia kai peramangunon nase terus lah mangulau nak kapako basion suak songoni manang akadonga perhalado amang inang dohot aka ketua dewan dohot anggota suak songoni do aka ketua seksi rabdo anggota rabdo nang tim multimedia ni huriatan hamu madongan nami nasalelengon nang marhobas lahu makobasi di tonga-tonga ni huriatta HKBP Ramangunon alai dohoron nami donang moliate tu sudah petugas kebersihan ni huriatan rap dohot security ni huriatan nah saya terus ramah jala toktong di bagasan ekel jaka parsaoran di tonga-tonga ni huriatta KBP Ramangunon di hamok kamang dota menginang hanggi pinaribot satahun 5 hari mahami marhobas jepek dong setahun 5 hari alani diaka nahumurang kapakobasion di bagasatikyo maron nami masih maha pamahita di sini jala tanya kau kamu mana kami di pakobasion ne baru gabe preses di HKBP distrik 25 Jambi jala usak kapi hamidong hari Selasa mahami borkhasian Jakartaon lahumat dapot topak kobasion baru di Jambi. Pos dorohanami ala siap pengalaman sakalas dohami memang doho tamang padita bandar Sibudianon. Pos doroha la pengalaman nasida gabe songon preses na 2 periode tentu kirim doroha jalai manang tangyang nami. Lam tu hebang nama pakobasion di HKBP Rawamangunon sada tu do tutoruan masih joluanan patu pahon akkana uli akkana denggan asaboy songon natahirimi gabe tau tiruan nang HKBP Rawamangunon secara khusus di DKI Jakarta nang secara umum di HKBP selama manang di amang pendita Bandar Surian do inang dison lau manguduti pakobasion di HKBP Rawamangunon jalan na perpudi on naima muliate ma di amang preses nanyo wakilan ni amang padita bonar na 70 suak songoni dohot sian MPSD solak nari tu hattama pasikopo saluhutna di hita tawalas ni roha di hita pasangapon di gua ni di bata horas ma di hita saluhutna kamanginang
Ta puji ma Tuhata perdengkan basa. Ala ulido perminggota sian bonana. Jala ta perhatopot sahat tujunga. Demago nang perminggota patupaun ni Tuhata. Mauliate ma hupasahat tu mata preses nani wakilan ni Majelis Pekerja Sinodi doho inata sudi hamwaka manami Majelis Pekerja Sinodi Distrik Namadongani Presesta rudiak kaudangan jala laos dohonok kutong mauliate tuaka dongakku narosian Bekasi naksopola hutugiho nalai ternyata luar biasa spontanitas muna rap dohot tami dalaido nama carga situtu perdita manuarang huta barat sedista mamata Dr. Hotlan sihotang MPSD perdita Morgan perdidi dohot Inata bahkan Kartini juga hadir dan juga kawan-kawan rak maitan non mengadupi gokon ni huriata alai lumubi ma muliate tusri ham wakadamang do dainang parhalado do ruas ni huria saha KBP Resort Rawamangun sumurung manangak kamanami nanami nama dohoti ibadah marihite-hite live streaming di Bagasan Tikyon. Mauliate manang di dongan nami padita hardi dubat tubing ala matsaulido nanga kapajakolon na sida tuhami mengalehon nakka masukan nanga ka informasi si patu pauta tu joluan ni hari zongjok kami di son audo inata hok dope borusyagian jalau pak madak danak di basa-basa debatatu hami diba SD matiki diba dak sekolah dope dalam manasi dan waeng si Karel sakangan mengihut tonau di proklamasi si P2 di Trisakti si P2 Lunion di Mukrida dungi Syakudan di SMA Penabur Cipinang dohok makan akon namion rajumi hamu akan akomuna pahokumuna sitanya konomuna asanggiat tong marhite-hite kaparsaurata taluli nasida diaka pernah tua-tuaon di tongah-tongan ni huriaon ang giat gabiana nabisuk napistar di jolo ni Tuhata di hamuak kamanami nanami tangyak ko kaumahami ang giat di parar Tuhata mangudi tulaw niya mangpadita hardi jalabui sadahi tatuzulu dame jala gumurang matatatap tuzulu si anak kana asing ngay herai majolo hata patuzulu si anhami buima rapita dopa julu mengalugahon huriaon asa songon ayat na setar surat di zulon naung dipadiri debataro huriat tahakabi perau mangunon asa marparbue jalai kumian parbue na tapatupai rap taranggutom may hamuak kamang hamuak kainang samar sangap Tuhata las ni roha disudi ruas ni huriana tabi masyak kami tuhita salut na botima Tauduti ma pinasahat ma
nama dokkata sian utusan ruas. Penasap mama. Shalom. Yang kami kasihi, Amang Pendeta Bonar Napitupulu mewakili Preses HKBP Distrik 8 Jakarta. Pada kesempatan ini, perkenalkan saya Togap Gultom dari WIK Penggilingan mewakili ruas HKBP Rawamangun akan menyampaikan sepatah dua kata pada acara Parbohaton Dohot Panjakon Pendeta. Kepada Amang Pendeta Hardi Lumban Tombing beserta Inang, kami ruas HKBP Rawamangun mengucapkan terima kasih dengan tulus atas pelayanan Amang yang sangat berkesan di hati kami. Dan juga selama bersama-sama dalam waktu 1 tahun 5 hari, tentunya banyak sikap tingkah laku kami yang kurang berkenan. Di hadapan Amang kami mohon maaf. Dan juga kami mengucapkan selamat bertugas di tempat yang baru sebagai Preses HKBP Distrik 25 Jambi. Semoga Tuhan selalu memberikan kesehatan, semangat dan sukacita kepada Amang, Inang beserta keluarga. Dan kepada Amang Pendeta Baner Siburian MTH beserta Inang beserta keluarga, kami mengucapkan selamat datang di HKBP Rawamangun. Tentunya sudah tidak asing lagi karena Amang, Inang telah bersama-sama kami sebelumnya. Dan kami juga mengucapkan selamat melayani ruas HKBP Rawamangun ini dengan penuh sukacita dan juga selalu diberikan kesehatan. Itu saja yang dapat kami sampaikan. Shalom. Salam. Horas di sasaluna. Mau lihat di tuhata ditik kinalehet di lehot dihita apalagi ditikyon. Oma acara paborhaton Padita Resort HKBP Rawamangun amang Padita Hardi Lumban Tombing jala paujakon Padita baru Padita Resort HKBP Rawamangun amang Padita Baner Siburian mulhala hata dison acara temu pisah ninna di amang Padita Lumban Tombing dohotinang bursi hotang molo di nakuboto di sejarah HKBP Rawamangun mana paling singkat perpindahan pendeta resort 1 tahun 5 hari Januari tahun asal puma jadi toro COVID dukonimu saya di akhir tahun itu kesibukan mamu saya kesibukan pergantian sino di godang di sino di godang. Jadi macam hurang dosa betulna parsaurata secara temu langsung. Baik pelayanan, temu langsung, temu muka, doh ruas. Swaksoni nak kita kaparhaladu. Amang Padita na mangulok kami, dohot kami sa luhut na parhaladu HKBP Rawamangun. Masa yang dirasahod di. Alay na tapi songoni mau lihat di situ dulu saat kami itu Amang Padita di Betubing. Di waktu na sangat sempit, dinggado
dipamahani hamu-hami. Dinggat do dilayani hamu saluhut ruasta dibimbing kamu hami saluhut parhalado akasitua do parhalado naso partohonape. Mulai hati madi saluhut pelayanan munamang soksoni do hotinang ursi hotang. Dina berangkat pe hamu ke tempat tugas baru di distrik 25 Jambi. Tuhat tama madongani hamu, mangalio gugu, mangalio pikiran nak kabisu. Dalumuwi pasatok kata ni Tuhani, lam gadda matong akan porsia di Tuhan Yesus Kristus jalan namanya totsa. Imahata siak kami, dia kaparsoratan dan selilingon, dina kurang lubi. Kuda kekurangan nami amang. Pasti di bawah hala amang to tinang. Di sudi kakurangan nami akaparhalado mangidu mapami. Ingot tamu makan na dinggan-dinggan na amang do tinang. Lupa kamu akan hurangi. Tanya ko kamu hami asalam tudinggan na hami akaparhalado na dia kabiro mangunon. Lam dewasa pemikiran nami. Ang usia nami lam tuado. Mula sa orang sendiri sebetulnya na di Desember 5 ikut di pabor hatami pensiun. Alayalah ni Rasul tiki kesempitan waktu. Akhirnya baikon amang paditane baru do harwa na pabor hato kami. Tuk songoni ti amang mulai hati madi sudi akan uli na dinggan nabi na muna dihuriatah ke Romangun. Saksoni nak tuhami saluh na parhalado na ke Romangun. Tuhat taman nama masuk-masuk. Horas. Songoni manang di amang padita Bandar Siburian do tinang ibotok kubur siagia. Lebih kurang 10-12 tahun nasalpo rap do hita diso. Molo hatene tutu mulai to dituru maninna. Selamat datang, welcome home. Matelas si tuturu hanami do kuboto hami. Imang katihon amang nawaholongi hami nepidda imang padita Bandar Siburian. Mula tayo ingot bulan nasalpo di kebaktian ujung tahun. 2 hari tapatupa kebaktian ujung tahun, tutup tahun 2020. 2 ruas mewakili ruas napasatok kata. Arong to na tu parhalado. Asa sada hamuna parhalado hakibira manguninna. Oma na sedang digarap ni amang padita Hardi lubetubing alai tidak sesampaian ba amang manno. Oh suruhan nami. Utadahami do amang. Kubotohami do boha pelayanan ni amang. Pasti saya ada dohami. Sebelum pensiunau kabarharamang ikon amang manno pabarhatok kami. Nah saya ada hami. Saya ada songodeyo mul dang 2 songodeyo tua. Saya ada di pelayanan untuk Kristus. Selamat datang amang. Padita resort net baru. Stok lama. Jadi Tuhan tama nama dongan amang. Selamat bertugas di pasu-pasu masa luhut pakubasion untuk pelayanan amang. Buti masa kami mau lihat horas. Sonari saat maitan napa saton cendramata udah kami mado hormat amang padita Hardi dohot inang pina saat mapertikianon meriti amang ketua perhalado parartao amang situa Leonard Hutapea do diudur hosude perhalado. Besok kita ke situ HKBP Ramangun, asara pak kita sauduran.
di amang hardi do inang Oma naboi di patupa huriata sebagai cenderamata tola inang wati PHTO namang lasma rohani inang nala bertugas di distrik 25 Jambi. Selamat jalan madiamang, selamat tinggal madikson, sehat mahita saluhuna betima. Ya, denggaman nong dung selesai kebaktian boy berfoto bersama. Napar pudi ma hata pengarahan sian na mewakili amang preses pinasa ma tu amang perdita bonar na 70 songon majelis pekerja sinode distrik laos manutup parminggota. Horas madihita. Dang pengarah besak kami holan ingot-ingot nama ala ngagajang binakidja mitay. Selamat ma dia bang namin nang manguluho gay padita resort. Abang namin padita banner. Rak mahita mangula di distrikon. Di distrik Walu DKI. Selamat ma di tugasnya baru dia bang namin padita hardi do inang. Ya, saya di pas-pasu Tuhan ma ulaw pakobayson na niliw tuhata. Hurin itu hatta sian 53 resort sada persiapan resort di DKI. HKBP Rawamangun adalah ujung tombak, adalah gereja yang benar-benar diprioritaskan. Iko sadar do hamu HKBP Rawamangun itu hampir sudi pedita do mamereng isi sa pedita almanaki sa bereng-bereng doi ngapiga tao non nadiga mapiddalan niya ha berita ni Guarmuna na macay angur di sadok Portibion unang hola berita na belga tutu na hola goar dohonon aleko doho madaina di si ala memang Rawamangun HKBP Rawamangun pinait ihut di piga-piga periode hami di Jakarta. Ala si pajulud do hamu. Panutat do hamu. Dakolat di si bahenon parjulo hamu. Naing matiruak kamu se di hasadaon ni situa. Naing mamuse tiruak kamu di hasadaon ni ruas. Sebagai penggerak ni distrik do hamu. HKBP Rawamangun non. Tugas yang berat dunian. Sial 50 sada persiapan resort dak pola piga nredok termasuk kategori A. Meledok kategori A plus mahamu. Pada ridok kamu mai taurupi ma distrik Walu DKI. Amata preses padita Bernak Manik na niutus ni opwe porus lahu manguluhod distrikon. Amanginang adong do PR pekerjaan rumah ni distrikon. Las huti tipok kami matu hamu HKBP Rawamangun. Jojo ni opui porus. Kepedulian kita di akka lumowi ma di dana pensiun. Mo liberek kamu pe hami amang. Nadoho do hami sogo isi. Nadoho do padita hardi disi. Nadoho do padita banner nang hami kapartuga di son. Molorak marsurupak kita. Saya yakin manang di dia pe hamu ruas ni huriat HKBP Rawamangun. Naboy manangihon jojo ni opui porus, titipan ni opui porus. Mari kita dukung dana pensiun. Sedatiki pasiud do hami. Alani pos doroha di hamu HKBP Rawamangun. Baritelas ni roha do saya binigi taringo tu Rawamangunon. Sebagai
ujung tombak penggerak ni distrik lem tuding gandama di pasu-pasu ma HKBP Rawamangun. Kehadiran ni Padita Abang Nai Padita Banner Siburian akan semakin membawa transformasi. Saya yakin pasti sadado hamuan non di tonga-tonga ni ulaon. Perbedaan biasa. Alai kotarida manian dakola dijuba hita sawarna. Alai doho mana di pabahenan, doho di pakatayon. Ido huria berbeda bisa sama, bisa saja. Halnya biasa di berbeda. Alai unang masih gol-gol di hatana. Berbeda bisa saja. Alai satu tujuan di dalam tugas dan misi. Selamat mah di abang nami. Napa dua homma tutu. Asa tabereng mah di huriatta. Songo jojo ni pimpinatta. Pucuk pimpinan HKBP melakukan transformasi. Bagas do pemahaman non. Ikut doho do hita disi. 10 tahun nasalpo ketika Padita Dr. Einer Sitompul Merjamita di Bogor. Allah yado kami di Bogor. Ilo ibana songonon. Satu saat gereja akan ada a church nebana. Gereja elektronik. Dan masa dopion. Nunga nyata bi. Ya, 10 tahun akan datang akan terjadi akan ada a church gereja elektronik. HP toho ma HP. Nanang dohonot tadi si HKBP tetap berinovasi. HKBP harus mampu menempatkan diri dimanapun mereka, dimanapun berada. Situasi pandemik tidak menyurutkan kita, tidak membuat kita surut, mundur untuk pelayanan. Tetapi gereja dituntut untuk berinovasi di dalam pelayanan-pelayanan di gereja. Saya yakin kehadiran Padita, Abang Nai Padita Banner yang sudah banyak melanglang buana, yang sudah banyak pengalaman di akar resort Bekasi, di akar distrik resort Nasing. Saya yakin pengalaman ini ikon nyata mai di HKBP Rawamangun. Amang inang, seorang pendeta pasti ada kekurangan. Sejuk do dianggap hami akapandito suru-suruan. Dang jol mado sudi Padita. Molo tu ngadong nahurang usipon unang pabuah-buah. Mula dong nahurang usipon dapat to Padita amang. Songon nahurak sumat doi. Ido akan makaholongi uluan na. Molo dihaholongi uluan na. Saya dipaingok doi. Dakolan itu tu diurupi doi. Di akka na manguluhon. Dumoy manguluhon resoton. Mulai hati madihamu. Parhalado para tahun. Parhalado sa luhut. Di dewan. Nah sada hamu nakin napaborhat to Padita Hardi. Saya dipasu-pasu Tuhan makasih dolehoni. Jakon hamu matutu. Padita Banner Siburenon. Nagabi uluan ni huriata songoni nang dongan nai Padita aka fungsional natabuan HP songo kami di HKBP Taman Mini adong do kami opat Padita di san sada do kami molonga sada Padita dang adong be kekuatan ni aka Padita saling mendopang saling memahami ido inti ni namakobasi tanya ko kau mahami amang inang sudah ka Padita pertohonan namarhobas di distrikon namarhobas di Resort Rawamangun. Naparpudi ma sahak matabi ni amang preses. Tuhamu amang Nai Padita Hardi Lubat Tobing selamat jalan menunaikan tugas yang baru. Selamat datang di abang nami Padita Banner Siburian. Horas. Laos da parade madetta marede hita jog. Maulia tema di tuhata na mga leon hatana dihita di minggu sadarion paingotok kita
Orang ala asini rohan de batado ubahen na melua hita. Ido bahen di hatana. Jadi dung diida di bata pabahen nasida. Namula ki nasida siadala nasida akana roy. Gabi di sol-soli di bata marohana. Taringot tuha magowan. Nanilubahon na. Bahenon na hian tu nasida. Gabi dang saut di bahen. Lihat tema diho ale Tuhan Jehovah. Alan asini roham gabe maluahan. Atong taului majujuna tu hamu baon ni roha asa dapotan asin roha ni di bata hita di keluarga di huria di parkerejuan nang di ngulu di namar masyarakat ope alia kadongan saya las marohamuna saya ulu mahamu patuguhun jala apon sadama pakiramuna raudi hamu madami asa di dongan di mata parholong roha jala pardami hamu. Jala tapaserek marohata dia rupanya di mata tapasaha mapilenon martang yang mahita ali di mata manamin na di benogijang hodo haroran isalu selona denggan do naso libasa na maliutus upasat nami masian na nilomitu hami pelen nami tuho say jalo mai gap no hus di julom pasu mai jala ramoti asa upar hasyak kami pilenon pati bulan rajamu di tonga-tonga ni huriam do di purtibion buhay marohanai meriti tordim asa lamu tadahami gudang ni selelon mitu hami asa lang girgir hema do mau lihat itu ho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banogijang say pinurbadia magwarmu say Roma harajamu say sauk malam ni roham di banotongon songon na di banogijang lehon matohami sa donanguluan siapari si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tu gioto pangujunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midoho. Didopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaur homa damena tu todim. Hurian itu hatta hami nama kobasi mingguta sian bagas joro huriat hagai perawangun sahak ma selamat hari minggu ma dihita saluna.